Үтүө кэһинэн эпиэргэ Саха сирин информационнай биэрии күн түмүктүүр таһаартын көрөҕүт. Студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Арассыыйа уонна Кытай Уһук Илин сайдыытын туһунан кэпсэтиилэр атыы-эргиэн эргиирэ икки аҥаар төгүл үрдээн балтараа триллион солкуобайы куоһарда. Уус Алдан улууһугар үс нэһилиэнньэлээх пууҥҥа Өлүөнэ өрүс уутун таһыма күнүскэ диэри балтараа миэтэрэ көҕүрээтэ. Пионер күнүн Сунтаарга оҕо дьоҕурун сайыннарар киин сыл ахсын бэлиэтиир. Бу күннэргэ Горнай улууһун Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр Клара Христофорова бэйэтин кыбытык тигии дьоҕурдаах айар быыстапкатын аан бастакытын арыйда. Сайылыкка киинэ көрөөччүлэргэ сеанс кэмигэр артыыстардыын бииргэ ыллыыр кыахтаныахтара. Арассыыйа уонна Кытай Уһук Илин сайдыытын туһунан кэпсэттилэр. Атыы-эргиэн эргиирэ икки төгүл үрдээн балтараа триллион солкуобайы куоһарда. Харбиҥҥа Арассыыйа Уһук Илин уонна Кытай Хотугулуу-Илин сайдыыларыгар Арассыыйа Кытай бырабыыталыстыбаларын икки ардыларынааҕы хамыыһыйатын алтыс мунньаҕа буолан ааста. Көрсүһүү бииргэ үлэлээһин тэтимнээхтик үүнэрин бигэргэттэ, баартыйалар икки салайааччылар олунньу ыйга буолбут мунньахтарыгар түһэрсиллибит сөбүлэһиилэри олоххо киллэриини уонна Арассыыйа Президенэ Владимир Путин Пекиҥҥэ кэлэр сырыытын бэлэмнэнии туһунан кэпсэттилэр. Итиэннэ кыттыгас үлэ сүрүн хайысхалара быһаарылыннылар, экономика, промышленнай бииргэ үлэлэһиини дириҥэтии уонна норуоттар икки ардыларынааҕы сайдыытын хайысхаларынан саҥа инвестиционнай проектары саҕалааһын. Мантыҥа Харбиҥҥа ыытыллыбыт онус Арассыыйа Кытай быыстапкатын иитинэн республика Ил Дархана Айсен Николаев Хэлунцзян провинциятын губернаторын Лян Хуйлины кытта көрүстэ. Өрүттэр 2026-28 сылларга бииргэ үлэлэһии иитинэн ыытыллыахтаах тэрээһиннэр былаанын ырыттылар. 2023 сыллаахха баттаммыт доҕордоһуу сыһыан олохтуур туһунан сөбүлэһии бииргэ үлэлэһии хаачыстыбатын саҥа таһымҥа таһаарда. Эрэгийиэн баһылыга бииргэ үлэлэһии былаанын сүрүн хайысхаларынан атыы-эргиэн, экэниэмикэ, промышленностан саҕалаан үөрэхтээһиҥҥэ, доруобуйа харыстабылыгар, култуураҕа, гуманитарнай атастаһыыларга тиийэ хабыллыахтааҕын бэлиэтээтэ. Онус төгүлүн ыытыллар Арассыыйа Кытай экспотыгар кыталыга харыстааһын туһунан кэпсэттилэр. Бу сэдэх көтөр хас биирдии саха киһитигэр дьол бэлиэтэ буолар. Кытай дьонугар эмиэ күндү эбит. Кытайга кыталык Паянг айылҕа харыстабылын иһигэр баар кэрэ көстүүлээх күөлүгэр кыстаан олорор Саха сирин павильонугар Кытай заповеднигын салалтата Өлүөнэ Жосера национальнай парка представителлэрин кытта көрсөн Кыраныысса таһыгар үрүҥ кыталыктары харыстааһыны, спутниковай мониторингы бэйэ-бэйэҕэ сылдьыы туһунан кэпсэттилэр. Икки эрэгийиэнтэн бырабыыталыстыба үлэһиттэрэ уонна Кытай айылҕа харыстабылын учуонайдара эмиэ кэпсэтиигэ кытыннылар. Быйыл биһиги президент гранынан уонна министерство субсидиятынан ити үлэбитин ыытарбытыгар спутниковай трекер диэн били кэтэрдиэхтээхпит кыталыктарга ол үлэбитигэр Кытай делегацията сайын кэлин биһиэхэ көмө улахан көмө буолуоҕа. Ол боппуруостары уонна кэлин даҕаны өттүгэр бу бииргэ үлэлиирбит боппуруостарын биһиги манна сүбэлэстибит. Аан иккис сөмөлүөт аварийнай күһэллэн түһүүнү оҥордо, бу быһылаан Томпо оройуонугар Теплай Ключ нэһилиэгин аттыгар таҕыста. Бу кэмҥэ баһаары кэтээн көрөрлэни ыыта сылдьыбыттар, барыллаан Бастакы иһитиннэрии быһыытынан сөмөлүөт мотуоругар кэһиллии тахсан, сибээс быстан, пилот көтөр аалы ойуурга олордорго күһэлиннэ. Борка баараҕас киһи бэйэлэрин иһиллээх пууҥҥа таҕыстылар, алта киһиэхэ суһал көмө ирдэммэт, икки киһи Хаандыгаҕа киин балыыһаҕа айаннаата. Транспорт прокуратурата көтөр куттал суох буолуутун быраабылатын кэһии иһин холуобунай дьыала көбүттэ, силиэстийэ тэрилиннэ. Абаарыйа буолбут сиригэр Томпо киин балыыһатыттан икки медицина бригадата айаннаата, аҕыс киһини быраастар миэстэтигэр көрдүлэр. Биир эр киһи уокка сиэтиллибит доруобуйатын туруга ортонон сыаналанар, балыыһа киллэрдилэр. Үс киһиэхэ туһааннаах көмө оҥоһулунна, атыттар этэҥҥэлэр. Тулагы сэлиэнтигэр 18 дьон олорор күрүөтэ ууга барда, олохтоохтор билигин мотуордаах оҥочоннон айанныырга күһэллэллэр. Бэҕэһээ Тулагы Киллэм нэһилиэгэр быстах кэмҥэ олорор дьиэлэр аһылыннылар, олоххо бастакы наадалаах тэриллэр бэлэмнэммиттэрэ. Маны тэҥэ үрдүк сиргэ сүөһү сылга харайар сир тэриллибитэ, олохтоох дьаһалта кэлиҥҥи чааска уу таһыма түспүтүн, сотору тиэргэннэртэн халаан уута намтыа диэн иһитиннэрдэ. Билигин биһиги улахан ыалбыт-сорукпут кэлбит ууну хаалларыы буолар, уонна үөрэрбит быһыытынан этэбит, дьон эмсэҕэлээбэтэ. Там билэргэ курдук бу 18 учаастакка уу киирдэ. Уу киирэр учаастактара урукку курдук аамай намыһах учаастактар бу билигин биһи турар сирбит Улуннаах диэн. Тулагы Киллэм улуусата уонна Капитоновка эмиэ аҕыйах ыалга тэлгэһэтигэр уу киирбитэ. Билин комиссия тэриллиэҕэ. Оннук биһи былааммыт былааныттан утвержденный план мероприятий по предупреждению уонна безопасному пропуску весеннего половодья диэн. Уус Алдан улууһугар үс нэһилиэнньэлээх пууҥҥа Өлүөнэ өрүс уутун таһыма күнүскэ диэри балтараа метр көҕүрээтэ, онтон сарсыарда 11 чааска диэри Алдан өрүскэ быһыы-майгы кутталлаах этэ. Өспөхтөн аллараа харыы төлө биэриэҕиттэн күнүс 2 чааска диэри Дыгдалга өрүс уута 25 сантиметр намтаата, онтон Чирикти нэһилиэнньэтигэр миэтирэ 69 сантиметр көҕүрээтэ. Нэһилиэктэр халааны бары өттүнэн бэлэмнээх көрүстүлэр, быһыы-майгы төһө даҕаны сымнаатар, өрүһү кэтээн көрөөччүлэр налыйбаттар. Чэриктэй нэһилиэгин аннынан уубут таһыма түһэн эрэр. Ол курдук били Өспөхтөн аллараа баар харыыбыт 11 саҕана төлө баран уубут билин балачча түстэ. Үөспүт, өрүспүт мууһа ырааһыран эрэр. Сааскы халааҥҥа бэлэмнэнии үлэтэ толору ыытыллыбыта. Оскуолабытыгар биэһэ миэстэлээх ПВР уонна сүөһү үүрэр хааччахпыт иҥ барытыттан бэлэм. Нам киинигэр 12 кыбартыыралаах дьиэ умайда. Ленин аатын хүрбэ биир нүөмэрдээх уулуссаҕа турар мас дьиэ умайан эрэрин туһунан суол иһитиннэрии Намнааҕы баһаарынай чаас диспетчерскэй сулууспатыгар сарсыарда аҕыс чаас түөртэн биир мүнүүтэҕэ киирбит. Дьиэ хаарбах туруктааҕын олохтоохтор эрдэ көспүттэр, онон эмсэҕэлээччи суох. Баһаарынайдар кэлиилэригэр аллараа этээс күүдэпчилэнэ турбута бэлиэтэнэр, онон аттынааҕы дьиэлэргэ улахан кутталы үөскэтэ сырытта. Уоту бохсууга Нам уонна Хамаҕатта баһаарынай чаастарын техниката тардылынна, 15 баһаарынай үлэлээтэ. Ону тэҥэ кинилэргэ алта чааһынай бодобуостаах дьон көмөлөстүлэр, билигин уот туохтан турбутун быһаарар силиэстийэ үлэлиир. Быраҕыллыбыт дьиэбит оттон бүтүннүү умайда, но аттынааҕы дьиэлэри көмүскээммит быһаатыбыт, оттон умайбатылар, дальше распространение буолбата. Куттал суох, барыта хонтуруолунан турар. Онтон Ньурба улууһугар ойуур баһаарын сэрэтэр үлэни күүһүрдэллэр. Сааскы кус саҕаланыаҕыттан сиргэ тахсааччы дьон элбээбитинэн, сэрэтии үлэтин ыытар ордук тоҕоостоох. Ол курдук ыам 17 күнүгэр бастакы ойуур баһаара бэлиэтэммит. Антоновка нэһилиэгин Куоча иһигэр икки гаа иэннээх сиргэ ойуур баһаара турбутун тута уоту умулларан тохтоппуттар. Манна барыта дьуурдан биир киһи үлэлээбит. Ол курдук, Якут лесресурс олохтоох нэһилиэнньэ ДПК-лар уонна олохтоох баһаарынай охрана үлэһиттэрэ. Баһаар үөскээбит төрүөтэ дьон дьалаҕайыттан тахсыбыт, буруйдааҕы көрдүүр үлэ бара турар. Ойуурбут кубус кураанах буолан турар. Паводок, паводок быдьытыҥҥа ааста. Оттон билигин ол туохха бэлэмнэнэбит. Пожароопасный сезоммут ахсыс маайтан арыллыбыта. Туһааннаах органнар, олохтоох нэһилиэнньэ ДПК-лара бары бэлэмнэр, патрульнай, патрульный контрольный группалар рейд оҥоро сылдьаллар. Республика специалистэрэ толору электроннай докумуонун салайыыга көһөн бүтэн эрэллэр. Хас биирдии киһи туһунан информация араас судургу виртуальнай форматка баар, билигин мөлүйүөнтэн тахса медкарта оҥоһуллубут. Республикаҕа өссө Врачу диэн эрэгийиэннээҕи портал үлэлиир. Бу улууспа туһанааччыларга көрсүһүүнү былаанныырга уонна больничный выпускун тохтоторго, ону тэҥэ чугас дьиэ кэргэттэрин, кэргэннэрин уонна оҕолорун докумуоннарын көрөр кыаҕа биэрэр. 2030 сылга диэри медицинскэй датчиктартан автоматическай даанайдары ыытыы былааннанар, холобур, глюкометр эбэтэр электрокардиограф көрдөрүүлэрэ. Бу быраастарга ыарыһах ыарыытын эрдэттэн кэтээн көрөр кыаҕы биэриэҕэ. Ол аата холобур пациент балыыһаҕа кэллэҕинэ быраас ол единая система нөҥүө история болезни көрүөн сөп. Холобур да. Уонна билиҥҥи турукка 1 миллион 300 медицинскай карта оҥоһуллан турар. 79 миллионтан тахса электронный документ биһи хомуйан олоробут. Республика оскуолаларыгар кэлим экзамеҥҥа бэлэмнэнии былааннаахтык барар. Ол курдук быйыл 8200 киһи кэлим экзамени туттаран, билиэтин көрүүтүн тургутуоҕа. Сиһилии бу туһунан кэлэ сюжетка көрүҥ. 11 сыллаах үөрэҕи ситиһиилээхтик түмүктээри өрөспүүбүлүкэтээҕи лицей оҕолоро күн ахсын сорудахтары ырыталлар, өйтөн суруйаллар, дьайыылары, садаачалары суоттууллар. Лицейтэн быйыл 139 оҕо куорсун анньынаары долгуйа сылдьар. Русскай биллэн туттарабын, уонна профильнай математиканы, уонна тылы предметтэн физиканы хуруйабын. Уопсай балынан 260 тахарыппын. баҕарабын. Лицей оҕолорун ааҕан туран өрөспүүбүлүкэҕэ 8200-тэн тахса киһи билиитин-көрүүтүн тургутуоҕа. Маныаха бастакы эксээмэннэр ыам ыйыгар буолбакка, бэс ыйын иккис күнүгэр болдьоннулар. Онно историяны, литератураны, химияны талбыттар кэлиэхтэрэ. Салгыы сүрүн түһүмэх бэс ыйын түөрт күнүгэр нуучча тылын эксээмэниттэн саҕаланыаҕа. Бу кэннэ оҕо төһө таба суоттуурун бэс ыйын ахсыс күнүгэр сыаналыахтара. Итинник күнү-дьылы аттаран, эксээмэн сүрүн түһүмэҕэ бэс ыйын 19 күнүгэр диэри ыытыллыаҕа. Туох эмэ биричиинэнэн бу сүрүн күннэргэ кыайан кэлбэтэх оҕолор, тарбатах оҕолор эбии күннэргэ кэлэн туттарыахтарын сөп. Оттон бэйэлэрин түмүктэрин өссө үрдэтиэхтэрин баҕарар буоллахтарына, холобура, ылан көрдөххө, мин математика профильнайбын 5-8 баалга туттарбыт буоллахпына, түмүкпүн көрөн бараммын, бу от ыйын аҕыс эбэтэр тоҕус күннэригэр туттарыахпын сөп. Биллэрин курдук оҕолор математиканы судургу таһымҥа уонна нуучча тылын сорудахтарын толордохторуна эрэ ситии-хотуу аттестата бэриллэр. Талан ылар тургутууларга тохтоотоххо, быйыл обществознание предметин 32% ордорбуттар. Биологияны былырыыҥҥытааҕар элбэх, 1409 оҕо туттарыаҕа. Өссө информатикаҕа уонна физикаҕа 2300-тэн тахса киһи билиитин бэрэбиэркэлэниэҕэ. Физика самое главное теорияны билиэххэ наада дии саныыбын. Олоххо хайда эрэ маннык аттаран көрөн, билэн, хайдах барыта үлэлиирин өйдөөн төххө киһи отон задачаны оҕотто дии саныыбын. То информатика буоллаҕын эмиэ самое главное туох бу база программирования билиэххэ наада. То мин бэйэм буоллаҕына информатиканы Python диэн языкка суруйабын быйыл. Базаны билэр буоллахха ханаабар ханнык баҕара задача оттонор диэн. Онон өрөспүүбүлүкэҕэ 231 эксээмэни тутар пуун арыллыаҕа, онно видеокамералары уонна ирдэнэр тэриллэри холбуохтара. Өрөспүүбүлүкэтээҕи лицейгэ техническэй өттүн Виктор Потапов хаһыс да сылын сүрүннүүр. Компьютер, ноутбук иҥнибэккэ үлэлииригэр эппиэтинэстээх. Информатика буолана икки күн бэриллэр. Бастакы күн 30 киһи туттарар, аныгыскы күҥҥэ буолан 29 киһи туттарар. Ол аата буолна хас биирдии оҕо биһиги ноутбук эбэтэр компьютер бэлэмниэхтээхпит. Станция К Егедин аттах. Онно буоллаана приложение тураран, уонна барты үлэлиирин курдук эмиэ көрөн билэн эппиэтинэстээхтик үлэлиэхтээхпит биһиги ырыай. Биир кэлим эксээмэҥҥэ бэлэмнэнии хонон турдах аайы кытаатар. Өскөтүн 11 кылааһы бүтэрээччи сорудаҕы муҥутуур үрдүк баалга толордоҕуна, Ил Дархан 100 тыһыынчалаах бириэмийэтин ылыаҕа, талбыт үөрэҕэр ситиһиилээхтик киириэҕэ. Виктория Готовцева, Екатерина Аммосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Полярный күнүн көрсө киин куоракка транспорт кластерын устудьуоннарын кытары көрсүһүү буолла. Кинилэри көрсө Россия полярнай чинчийээччилэрин ассоциациятын региональнай халаатын президенэ Елена Голомарева уонна Саха Республикатын ыччат дьыалаларыгар уонна социальнай коммуникацияларга министрэ Петр Шамаев кэллилэр. Көрсүүгэ кинилэр идэлэрэ сир, уу, салгын суолларын көрүүгэ-истиигэ, сайыннарыыга, чуолаан Арктика уонна республика хотугу оройуоннарыгар суолталааҕын бэлиэтээтилэр. Биһи оҕолорбут бүгүн инники хаха иһирин хайдыытын хайдах көрөлөрүй? Туох туохтар баалларын, проблемалар баалларын уонна инники бу кинилэр ынардах холобура хоту эйгэҕэ баран үлэлииллэригэр былаанныыллар дуһуохту. Ол онно биһиги бэйэбит ыччаттарбытыгар политика быһыытынан министерстволар, муниципальнай тэриллиилэр бары көмөлөһүөхтээхпит. Ымыйын 19 күнэ 1922 сылтан ыла СССР саҕаттан билэтинэр пионер күнэ. Бу күнү Сунтаарга оҕо дьоҕурун сайыннарар киин куруутун бэлиэтиир. Пионер күнүгэр пионер хаалтыһын кэттим. Манан диэн эттэххэ бүтэһик пионербын. Икки нэдиэлэ устата пионердаан турардаахпын. Онон бу күн миэхэ эмэ олус күндү. 1959 сыллаахха Сунтаар улууһугар пионер дьиэтэ аһыллыбыта. Бу дьиэ аһыллыытыгар, үлэтигэр саамай сүрүн күүс, көмө уонна оттон билигин даҕаны өйгө-санааҕа сылдьар күндү киһибит Надежда Михайловна Родионова буолар. Надежда Михайловна Родионова ааттаах уһуйааччы уонна халайааччы. Кини Сунтаардааҕы оҕо дьоҕурун сайыннарар кииҥҥэ 31 сыл устата эҥкилэ суох үлэлээбитэ. 2019 сыллаахха бу дьиэ кини аатын сүкпүтэ. Надежда Михайловна тыыннааҕар бу күнү тэриттэтэ өрөгөйдөөхтүк бэлиэтиирэ. Билигин да пионер күнүн оҕо дьоҕурун сайыннарар киин улаханнык суолталыыр. Зажигая сердца детей от пионерии комсомола до новых форм современного детского движения день уроки добра и жизни диэн аһаҕас конкурстары ыыттыбыт. Бүгүн ол түмүктүүр. тэрээһини буолу турар. Пионер күнүн көрсө пионер саҕаттан билиҥҥэ диэри оҕо сүрэҕин умата диэн Надежда Родионова сырдык аатын үйэтитэн тэрээһин ыытыллар үтүө үгэстээх. Быйылгы тэрээһиҥҥэ киин 19 үлэһитэ пионер хамсааһынын тэҥҥэ тутан үөрэхтээһин туһунан үлэлэрин билиһиннэрдилэр. Онтон биирдэстэрэ Лего Ленд буолар. Дьиэ кэргэн күнүгэр эҥин оҕолор ийэлэрин, аҕаларын, эдьиийдэрин, балтыларын, убайдарын кытары буолан дьиэлэригэр леганнан бэйэлэрин дьиэ кэргэннэрин оҥордулар. Уһуйааччы Зинаида Иванова пионер кэмин санатар поход тэрийбит. Быһынньанар киин паркабытыгар поход курдук оҥордубут ынньанар. Отоһыл түмүктүүр буолан отоһыл уһупту оҕолор туох үөрэммиттэрин, ону хабаммыт төрөппүттэр бин эмиэ хабаммын конкурс арааһын ыыттыбыт. Оҕолор бэйэлэрэ астаан кэлбит астарын кэпсээтилэр, бэйэлэрэ командаларын билиһиннэрдилэр уонна еще баайтык бэйэлэрин эмиэ оттон ханнык баҕар оҕо ыллаан-туойан, үҥкүүлээн көрдөрүөхтээх диэн музыкальный номер бөҕөтүн көрдүбүт. Ол кэрэкэми ахта оҕо үтүөҕэ, үлэҕэ бэлэмин саната Пионер күнэ бэлиэтэннэ. Бу бэлиэ түгэн Сунтаар оҕо дьоҕурун сайыннарар киини уонна Надежда Михайловна Родионованы кытта ыкса ситимнээх. Тускулана Горохова-Кобельянова, Сунтаар. Тааттатааҕы эдэр натуралистар станциялара хас сыл ахсын Ытык Күөл кэрэ бэлиэ сирдэригэр сибэкки олордоллор. Итиэннэ бу күннэргэ тэрилтэҕэ үүнээйилэри көрөр, бүүбэйдиир үлэ үгэнэ. Тэрилтэ түбүгүн биһиги устар бөлөхпүтүн билистэ. Тэрилтэ үлэһиттэрэ үгүөрүтүк хамсаннахтарына, хас эмэ сыллааҕы үлэ үөрүйэҕэр тирэҕирэн бары мындырдарын, сатабылларын туһаннахтарына, бу өрө анньыбыт күөх сайын устата өлгөм үүнүүнү биэриэхтээх. Көрүү-харайыы бары ымпыгын тутуһуу, ууну кутуу, сылааһы тутуу, эбии аһатыы курдук хас биирдии түһүмэхтэн сүҥкэн тутулуктанар. Муус устар маҥнайгы күннэригэр биһиги бастакы оҕурсуларбытын быспыппыт. Билигин былаас сыл аайы буоларын курдук, оҕурсу, помидор, кабачок араас көрүҥү олордон турабыт. Уонна нэһилиэнньэ сүрдээҕин билигин атылаһа турар. Оҕурсу, помидор, кабачок хаамай барар, перец онно Онно бу кэнники бириэмэҕэ арбуһу дьоннор ылар буоллулар. Хатыы буоллулар. Онно тыкваны эмиэ ылаллар. Тыква эмиэ үөрэнэн эрэллэр аһа. Саас аайы баччаларга тэрилтэни ааттаан кэлэр киһи үксүүр. Оҕуруот аһын, сибэкки көрүҥнэриттэн рассада атыылаһар дьон ахсаана аҕыйаабат. Теплицаҕа көһөрөргө бэлэм, модьу-таҕа рассадалары дьон хото атыылаһан барар. Он штука кабачок, үбэ штука оҕуссуу ыллым, ылаайы мантан ылабын, үүнүүтэ үчүгэй. Саҥа аһыллыбыт Тирэх агролаборатория сибэккинэн туолан сорох-сорохтор бэлиэр титэрэ аппыттар. Быйыл түөрдантан тахса көрүҥтэн 10 тыһыынча сибэккини олордубуттар. Атыыны таһынан үгэс курдук Ытык Күөлбүт кэрэ бэлиэ сирдэрин сибэккинэн симиэхтэрэ. Саҥа новинкаттан диэн холобура бу цинерария гибридная диэни булбуппут. Кини комнатнай курдук олорор, гынан баран однолетний курдук эмиэ олордуохха сөп. Кыра кашпоҕа наһаа интэриэһинэй үчүгэй баай хойуу баай сибэккилээх. Аха, ону интэриэһиргээн быйыл киһи бөҕөтө атласта, көрдө, аха, онуттан эһиил отзывтарын этиэхтээхтэр. Үгэс быһыытынан биһиги нэһилиэкпит администрациятын кытта договордаһан сквердэри, болуоссаттары көҕөрдүүгэ хайынан үлэ ыытабыт. Онно ону көрөбүт-истэбит. Олонно биһиэхэ көмө буолаллар оҕолор үлэлии кэлэллэр. Ол кэллэхтэн туох занятостары, центр занятости договордаһан былырыын сүүрбэччэ оҕону, сүүрбэ оҕону үлэлэппиппит. Быйыл эмиэ договордаһыахтаахпыт, ол өттүгэр ол хайысха эмиэ үлэ барыахтаах. Тэрилтэ хас биирдии үлэһитин сыратынан, кыһамньытынан көрүллэр үүнээйи, сибэкки, сайын устата күн күөнүгэр күөҕүнэн чэлгийэн, өлгөм үүнүүнү кутан, үгүөрү үөрүүнү бэлэхтиэҕэ. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Опера уонна балет театрыгар билигин аан дойду опера репертуарыгар биир саамай биллэр айымньы «Богема» бүтэһик репетицията бара турар. Бу туруору көрөөччүлэр 19 үйэҕэ тутуллубут Парижка эдэр байыаттар, худуоһунньуктар уонна музыканнар олорор латинскай кварталарыгар илдьэр. Сюжет байыат Радольфа уонна Мими үрүҥ тигээччи тапталларын историятыгар олоҕурар композитор Джакомо Пуччини бэйэтин эдэр сааһыттан уонна богемнай олох эйгэтиттэн үөрэммитэ. Бу айар дьоҕурдаах ыччат күннээҕи олохторуттан таптал, драма уонна дьиҥнээх түгэннэри холбуур. Рудольф оруолун толорорго синер бэлэмнэммитим. Балтараа жыл курдук арааһата иһин настройкаламмытым быһылаах. Онтон Монголияттан Тулайху диэн дирижер кэлэн кинини кытары балтараа ый курдук иһигэр оҥорбуппут. Бу оруол поэт буолар, кини романтик, кини дьадаҥытык олороллор уонна Мими диэн иистэнньэҥ кыыһы көрсөн таптыыр. Ол кыыһа ыарыһах, чахотка, туберкулез ол ыарыыттан өлөр, онно ол трагедиятын туһунан. Бу күннэргэ Горнай улууһун Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр ураты кэрэхсэбиллээх уонна дууһанын толорор үөрүүлээх түгэн буолла. Сахалыы төрүт үгэһи, кэрэни сүрэҕэл дьаһалдьар, илиитин сылааһынан айыллыбыт оҥоһуктарынан киэргэтэр аҕа уонча саастаах Маҥаны нэһилиэгин ытык кырдьаҕаһа Клара Христофорова бэйэтин кыбытык тигиэ дьоҕурдаах айар быыстапкатын аан бастакытын Бэрдьигэстээххэ арыйда. Бу быыстапка Клара Дмитриевна олоҕун устатын тухары сөбүлээн дьарыктаммыт саха дьахтарын төрүт иистэниитин, удьуор тыынын илдьэ кэлбит айымньыларын хомуйуута буолар. Кыбытык тигии диэн саха норуотун былыргыттан утумнаан кэлбит кэрэни кэрэхсиир уонна уһулуччулаах хатабылы эрэйэр ньымата буолар. Клара Дмитриевна илиитин сылааһыттан, хараҕын сытыытыттан, дууһатын кэрэтиттэн тахсыбыт оҥоһуктар үгүс көрөөччүлэри сөхтөрдө. Кини оҥоһуктара олох били чахчы сааһырбыт киһиэхэ олох туонкай, наһаа кураатынай уонна тематын олох көрөн оҥорор эбит. Отон үйэлэрин ото үйэтиттэн кини альбом фото альбом оҥороро буоллар ото оҥороро буолуо буллаҕа дии. Кинигэ таһаарар эбит кини. Онон оннук оҥордоҕуна өссө үчүгэйдик көстүө этэ уонна дьоннор даҕаны маннык кини үлэтиттэн көрөн хаҥа үлэлээччилэр, хаҥа иистэнээччилэр даҕаны көрөннөр туохтаах үөрэтиэхтэрин иһин дии санаатым. Клара Дмитриевна биһи таһаамай нэһилиэкпитигэр саамай аҕам саастаах далбар хотуммут. Кини буллаҕына оттон бу бүгүн 21 сылтан саҕалаан быйыл сылын бу бэлиэтээн бу отуччакка үлэтин өссө тэбиллэринэ баарынан буллаҕа дии. Аҕалан дьоҥҥо эргэҕэ бу көрдөрө Киэҥ быыстапка ытык кырдьаҕаска Клара Дмитриевнаҕа кини уһун олоҕор мунньубут сатабылын, ыраас дууһатын уонна үтүө санаатын арыйар толору кыаҕы биэрдэ. Кини оҥоһуктара кэнэҕэски ыччакка бэриллиэхтээх, төрүт уус-уран дьарык ураты холобура буолла. Клара Дмитриевна бу ытык аҕыһуон сааһыгар дылы айар кута сайда турара, дьулуура кэлбит дьону кынаттаата. Истэннэхпинэ дуоһуйабын уонна бэйэм үлэбиттэн астынабын. Кыбытык диэн ото көрөргө кырыһыабай үчүгэй. Ол иһин туохтуубун. Уонна оттон билигин иллэҥ кэмим элбэх, онон ол тугунан эрэ дьарыктаннахпына атанабын. Клара Христофорова Иисус удьуорун утумнаан быыстапкатынан биһиги төрүт культурабыт күүһүн, уһун үйэлэргэ умнуллубат кэскилин көрдөрөр дьоһуннаах тэрээһининэн буолла. Аида Ноговицына, Иван Слепцов, Горнай. Сайылыкка киинэ көрөөччүлэрэ сеанс кэмигэр артыыстардыын бииргэ ыллыыр кыахтаныахтара, эстрада уһулустарын толоруутунан биллиилээх ырыалар экраҥҥа эбии тиэкистээх көстүөхтэрэ. Музыкальнай комедия ыам ыйын 21 күнүгэр куорат киинэ тыйаатырдарыгар тахсыаҕа. Бу ураты хартыына туһунан Диана Антонова кэпсиир. Тыа тулалаах киэҥ алаастар, сылаас күннээх халлаан, уот тула ырыа аргыстаах киэһэлэр. Сайылык боростуой туруу үлэһит дьонун саха эстрадатын артыыстара оонньууллар. Сахаайа, Александр Бурнашов, Ника, Петр Кулаковскай, ону сэргэ киинэҕэ саҥа ааттары Нина Захарованы уонна Айаала Мосовы көрүөхпүт. Былырыын сайын наһаа үчүгэйдик сайылыкка тахсаммыт Төҥүлүгэ биһитин көрсөн аһатан-сиэтэн наһаа үчүгэй күннэр бэйэтэ туспа үлэ курдук буолбатах этэ каникул курдук этэ ханна эрэ дэриэбинэҕэ тахсан сайылаабыт курдук санаалаах биир команда буоламмыт наһаа үчүгдүк бары бу сайылыым барахсан диэнтэн сайылыкка диэн киинэбитин уһулбуппут. Выехали. Спасибо. Ыллам ырыаһыт уол сайылыкка тапталын батыһан тиийэр. Ол гынан баран истиҥ иэйиилээх санаатын билинэригэр араас күчүмэҕэйдэр үөскүүллэр. Кыыс төрөппүттэрэ уонна Москваттан кэлбит тойоннорун уола. Оруолун туһунан кэпсээтэххинэ, Дуняша диэн бэйэтэ истиҥ, иһирэх, простой, маннык нежный имбаҕай диэххэ сөп. Мин биир сольнай ырылаахпын киинэҕэ Эдьиий Марыына ырыата Суун сибэкки сиигинэн диэн. Эмиэ маннык Эдьиийим бары маннык күүстээх эн оҕус куоластаах дии, онтон мин ыллыырым маннык нежный оҕус буолар, маннык спокойный, маннык под баян. Бу бырайыак режиссер Прокопий Федоров киинэни устубута 15 сылыгар ананна. Уруккуттан иитиэхтии сылдьыбыт баҕа санаатын, ырыа куттаах киинэни олоххо дьэ киллэрдэ. Сайылыкка киирбит 11 ырыа бэйэтигэр ураты суолталаах айымньылар. Оҕо сааспыттан киһи сайылыга чугас киһиэхэ хас биирдии саха иһин биир сайылыгын ааһар тыа дьоно. Ол иһин да ол сайылыгы көрдөрөөрү, үлэни-хамнаһы көрдөрөөрү, уонна уруккаттан кэлбит ырыалары, дууһабытыгар иҥмит ырыалары оҕо эрдэхпиттэн истибит ырыаларбын мунньан тараан бу музыкальнай киинэ оҥорор былааннаахпын толороммун бу киинэбин таһаардым. Хартыына ыам ыйын хүрбэбиир күнүгэр ырыа уонна сайылык күнүгэр киинэ театрдарыгар тахсыаҕа. Ону тэҥэ Владлена Бурнашова, Сахаайа уонна Александр Бурнашов киинэни Таилаҥҥа олохтоох сахалары кытта көрөрү былаанныыллар. Диана Антонова, Семен Семенов, Дьокуускай. Күнү түмүктүү сонуммут итинник аныгы эпииргэ көрсүөххэ диэри.